Witam bardzo serdecznie, Adam Hybel, KSB i Świat. W nowym formacie, jak wy widzicie, nie w studiu, ale tam, gdzie jem, bo na gorąco, bo to jest gorąco kawa. Komentuję to, co się dzieje. A dzieje się ostatnio wiele w kwestii obronności, w kwestii rechtowani są do możliwej wojny. Chcą uciec u obywatelów tego, jak sobie poradzać w sytuacji wojny i to może na istnieć. Chcemy się temu na spokojno przezrzec. KSB i Świat trzymy są mocno jak niederdzewny balustradę od Dobrzyńce. Kosmet, produkcjo i montowanie balustradów bene i buten, zabezpieczeniów i płechwetów. Zadzwoni 666 618 443. Kasiepści media wrzucają weź big z OK Serwis Mariusz Słowilezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. Na jej programy są dobrze wykończone i Zanka Dobrzyńce. Solid Invest Poland. Wykończenia. W KSB i Świat wsiedkłe na glanc Zanka Dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. W KSB i Świat wsiedkłe dobrze ułożony Zanka Dobrzyńce. Cygert, Flaster, budowlano hurtownię Łegrodzenia, Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. W ostatnich dniach bardzo wiele jest takich komunikatów z rządu, jaci mogą na istnieć. Jednym z nich jest to, że rząd chce przerechtować taci lecunci, czy taci tutoriale, jak sobie poradzać zwyczajny obywatel w sytuacji kryzysowej. To znaczy, jak przerechtować sobie jestku na dłuższy termin, jak sobie poradzać bez sztrumu przez pora dniów. To wsiedkłe przerechtować do sytuacji na przykład konfliktu zbrojnego, ale też na przykład zalani terenów niekternych. Terne wiemy, że są w naszym kraju dzieje. To nie jest nic nowego, bo coś takiego często niedawno było na przykład w Szwecji. I Szwedzy są poinformowani, jak sobie poradzać w kryzysowej sytuacji. Drugi komunikat z rządu to zwiększenie możliwości szkolenia wojska. Do 2027 roku to ma być 100 tysięcy ludzi na rok bez w sztandze wojsko przeszkolec. Plus to, że każdy ustny chłop w naszym kraju ma być przeszkolony z takich społecznych sprawów wojskowych, żeby wiedzieć prosto jak to wesdrzy. I tu w tej sprawie wypowiedziała się spituną to Europoselska Konfederacja Ewa Zajączkowska 8 marca w RMF FM. Chcemy posłuchać, co na ta tema goda. Bo w momencie, kiedy my mamy tutaj wojnę polsko-polską, kiedy dwa największe obozy polityczne w kółko od kilkunastu, czy nawet 20 lat kłócą się niezmiennie i próbują wyrwać kawałek tego tortu politycznego dla siebie, no to Polacy, szczególnie właśnie mężczyźni, mogą czuć niechęć i mogą czuć brak takiego moralnego obowiązku do tego, by walczyć w interesie tych polityków. Zajączkowsko peżna rechli, co tam wypowiedziała, że ona jest za tym, żeby są szkolele i chłopi, i nawet białci, żeby jakieś takie umiejętności mieć, ale i jak waciała, no nie jest kwestia aktualna sytuacja polityczna, jest tako motywująco do tego, żeby ledze bronile kraju. Ona sama, to też podsztrychnimy, nie wyraziła aprobatę do tego, że niektóre ledze mogą mieć wątpliwości, czy to jest wort bronić kraju, czy nie, jeśli rządzy tako, a nie insza władza. Ale jak już wzorujemy na komentarz ledzy ich terny z ich profilów i zaweczytać, że popierają Konfederacja, to oni płeprawdze, powtarzają taką propagandę z jednej strony kremlowsko, to znaczy, że jeśli je rechtowani są do ewentualnej wojny, to godo są, że rząd wpichowają w wojnę, rząd chce, żeby była tym kanonem futra, żeby wadzinała za ich geszefte, no i jakby nie przeszkodza nikomu to, że to nie jest tak, że rząd wpicha nas w wojnę, plus to Ruscy atakują terytorium na przykład Ukrainę i wtedy jest takie myślenie, że no jak są takiego sąsiada, to może wort by było bez przerechtowany na to, że ich wojsko też wlezie na nasz teren, no ale to je łestowią, że jest takie myślenie, że je prawie to wpichanie w wojnę, ale też jest takie myślenie, że jeśli rządzi akurat ta opcja polityczna, to ja nie będę bronił kraju, bo oni nie reprezentują mnie. Okej, ale wydawało mi się, że państwo to jest coś więcej jak aktualna władza, że niezależnie od tego, czy ja lubię aktualnego premiera, prezydenta, rząd,
Niezależnie od tego, czy ich lubię, czy nie, ja będę bronił tego państwa, bo to państwo będzie też w następnej kadencję i wieś następnej kadencję i to państwo będzie też, kiedy mieją Niemcy, a będą wzięły moje dzieci, wnuci i tak dalej. Mnie się wydawało, że państwo to z czymś takim by miało kojarzyć z taką skalą, a nie ze skalą aktualnej politycznej biotci. Bo jeśli my wchodzimy w taki tryb, że ja będę bronił kraju, jeśli akurat te przewładze są tych, których ja lubię, to może zróbmy też tak, że ja będę bronił kraju, plus jak reprezentacja mojego kraju będę dobrze sobie radzała w bala. Oj, to wtedy mamy przerąbany jak na państwo. A może uzależnijmy to od tego, czy frantówka jako nas reprezentuje na Eurowizję, mnie so widzi, czy nie, to jest kwestia gustu. A ja będę bronił kraju, albo nie, zależnie od tego, czy mnie so ta frantówka widzi. To jest absurd. Ale do takiego absurdu my dochodzimy. Z czego to może wychodzić? Może wychodzić z tego, że dzisiaj my prześle przez rozwój nowych mediów, przez rozwój wymiany informacji, z takiego trybu wierności swojemu państwu, nie godą narodowi, bo narody rozmaity mogą żyć w tym państwie. To mogą być Tatarze, mogą być Kasiebie, ale też są wierni Polsce jak to państwu. Z tej wierności państwu my prześle w wierność ideologię. I teraz, jeśli gdzieś za wielką ładą je władza, która reprezentuje moja ideologia, bo coś tam godo, jakichś wortnoscach, które są mnie bleści, i oni zjobią moje władza, która rządzi mnie, ale które ją nie popierą, to jest ocesia, że moje państwo dostało w cirę od innego państwa. Bo tam to państwo lepiej reprezentuje jakiś tam ideologiczny geszefte. No to jest absurd. My by mieli mieć równak jakiś społeczny przynajmniej uznanie wierności swojemu państwu, że ja nie lubię polskiej dyplomacji, nie widzę mnie co ona robi, ale ona reprezentuje moje geszefte, to życia i dobrze, a jeśli ktoś 100% mniej, to ja wiem, że on 100% mnie. Tak by to miało wezrzeć, ale dzisiaj bardziej wojna ideologiczna jak wojna państwowa. To znaczy, jeśli moje państwo popiera coś, czego ja nie popieram, to ja będę popierał insi państwo, co już niedawno by było nazwane prosto zdradą. I wzery do jakiego absurdu dochodzą, że godo to chłop, który godo po kasiepsku, który deklaruje, że ma kasiepską narodność. I ty konfederacja, które jest niedawno godele łemie, że ja im takim niegwestnym elementa, że on nie godą po polsku, ale w jakimś innym języku, że to jakiś Volksdeutsch, że jemu nie można wierzyć, że nie wiedzieć, czy w momencie próbę on będzie bronił tego kraju, to dzisiaj ja zachęcam do tego, żeby równak popierać działania naszego kraju, nawet jeśli są nie zgodzone z władzą, żeby równak mieć jako solidarność w tym państwie, a ci ludzie, którzy powoływane są na ten patriotyzm, dzisiaj gadają, że może lepiej nie bronić tego kraju, bo aktualna władza mnie nie widzi. To jest jakiś absurd. Ale to nie jest nic nowego. Przed II światową wojną też po majowym przewrocie wiele ludzi nie uznawało legalności władzy wtedy, bo ona nie była przejmnięta w sposób demokratyczny, to były autorytarne rządy. Wiele ludzi uznawało, że polści bronić Niemcy, bo ona nie jest tak rządzona, jak oni by chcieli, ale przeszedł pierwszy sywnik, a Niemcy wlezli na teren dredzi RP i wtedy wszedł solidarno stanęli do obrony kraju. Jak się okazywało, baro nieprzerechtowany i zapłezde i to była baro często obrona i tako beznadzejna. Mam nadzieję, że teraz my tę solidarność bene państwa nie wzbudzimy sobie w pierwszym dniu ewentualnej wojny, która daj Boże nie przyjdzie, ale że my będziemy do tego przerechtowani na teli rechli i na teli dobrze, że ta obrona już nie będzie obroną beznadzejną, że my nie będziemy musieli schadać do podziemi, że my będziemy prosto przerechtowani do odpiarcy wroga ewentualnego, pod sztrichiwum. Word, żeby nigdy do tego nie doszło. Ale jeśli by miało do tego dojść, to my będziemy w sztandze ustawić te wszystkie podzyle i powiedzieć, przód weneku me wroga, a później sztrydejemy so dalej. Do tej nazwy rociawaju bardzo serdecznie do tego, żeby subskrybować nasz kanał, żeby dawać paję w górę i pisać, co wam myśli na ta temat. Do usłyszenia. Naje programy są dobrze wykończone i zanka dobrzyńce. Solid Invest Poland. Wykończenia. W Kasiebie i świat wsiedkłe dobrze ułożony zanka dobrzyńce. Cygert. Flaster budowlano hurtownię Łegrodzenia. Słupsk, Kartuzę, Serakłejce, Lamburg i Łeba. Kaszeby i świat trzymie są mocno jak niederdzewny balustradę łed dobrzyńce.
Kosmet. Produkcja i montowanie balustradów Bene i Buten, zabezpieczeniów i płechwetów. Zadzwoni 666 618 443. W kasie B i Świat wsiedkłe na glans dzanka Dobrzyńce salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie. TV bieroś, łeni za Monteją. Remio sobie ścigłe 41. Kasiepści Media wrzucają weź big z OK Serwis Mariusz Słowi Lezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym naju na serwisu Patronite. Wapłe mogota rozwijać Kasiepści Media.